mbuo mienh nyei 9 hlaax 20 nyei mienh hnyangx, janx nyei เดือน 10 วันที่ 15 2022. Yie daaih taux naaiv wuonh zoux biauv ninh zoux wuonh, aengx ninh record ziux deix fim aqv dangh tengx ninh heuc wuonh. Ih zanc naaiv zoux wuonh jaiv setv liuz dangh ziangx liuz, yie zuqv mienh muoz tengx ninh heuc wuonh. Yie ziux deix dien naaiv, jiez gorn naaiv bun ninh ih zanc norm ziangh hoc ninh zunh setv. Ziux deix ninh biauv lo haaix gaengh ndaangc. Naaiv ninh biauv. Ndau ninh gaengh ndaangc lo haaix oc. Ziux deix dien, ziux deix hnangv nor, liuz dangh daaih ziux jiex maengx. Dorh mbuo jiex naaiv daaih mangc mv deix naaiv mienh muoz daaih tengx ninh nyei mienh. Deix daaih tengx ninh nyei mienh muoz. Zoux lai hnaangx nyei mienh. Mv bung naaiv zouv lai zouv hnaangx nyei mienh oc. Ziouv heuc yie ziux deix naaiv zouv lai zouv hnaangx nyei mienh. Deix naaiv zouv lai hnaangx nyei mienh oc. Longx nyei fai mienh muoz? Zieqv duqv deix nyei, longx nyei fai? Deix zouv lai zouv hnaangx nyei mienh oc. Ziux deix mbuo naaiv ndaangc hitv deix dangh heuc wuonh daaih ziux bun mbuo mangc mienh muoz. Yiem zoi naaiv dongh-king dauh se faaux jiem jaa wuonh dauh zaangc. Heuc jiex buonv zouv goux sic jaa-fin, dangh buv faam lorngh dangh cing yietv lorngh weic zouv goux sic jaa-fin wuic dauh nzuonx lingc. Yaac in daaih gong fiuv sic horpc longc daaih zingh zingv in duqv uix. Maaih nquenc zih mienh dangc se faaux jiem, yaac gaengh haengh jiex faam gorngv longc dauh feix gorqv ziouc muonc ih hnoi haengh zeih ih gorngv taux liuz, mienh ninh dongh taaih fuix cuotv 20 jaax zong yaac hnoi taux ninh nyei cuotv seix. Tov saeng lorqc yaangh zih nyietv naaiv hnangv se ninh gorngv yietv daaih lorz hmz sai taux daaih hnangv tengx ninh hnangv se zunh ging hnangv se gorngv setv. Hungh joux faix fim muonh mienh ih liuz mbenc maaih hongh jai hnangv se hengx gorngv longc hoic jai wuic dauh nzuonx jiex gorx zouv ziqc se tauv ziqc dongh king kuh zoih daaih zaangc faam dongh buonv zouv goux sic jaa-fin wuic dauh nzuonx lingc heuc yiem gen hnangv se hengx gorngv buonv zouv goux sic jaa-fin nzuonx daaih weic longc zoux ziouv yietc mienh ih liuz heuc deix tong taux nzuonx dongh zih nyienv. Dangh faaux jiem buonv sin dauh zaangc tong taux hnoi se hengx gorngv laaih wuonh zoux laaih baeqv. Hey, don't do that, see? Gonna hurt you. Laaih wuonh deix coux laaih mbaeqv deix bung, dorngc wuonh deix coux dorngc mbaeqv deix bung, gauv faam caav longc dauh feix caav longc meih dongh bung. Nziex buatc mong sortv saang mbiouh yaangh lorqc deix zih nyienv zeiv mv nzengc sic zeiv mv nzengc maengc zong daaih maaih faah ziepc nyeic hinc douc gong cietv ziepc nyeic hinc douc morngv. Zangc kaav yie nyaangc zangc kaav buonv hlen haaix kaav buonv sin kaav yie kaav cietv ziepc nyeic jienv dongh gong buonc baengc hinc douc haaix mienh hinc douc baengc douv mienh ninh douc baengc uix mienh hnyouv douc baengv. Mor naanc tamv naanc zunc in zunc jiex dongh gong buonc baengc se zunc in longc haic jiex dongh fei gueix liuz linh mor naanc tamv naanc hinc douc baengc kaav zingh kaav zoih kaav buv kaav jiem kaav nyaanv kaav zaih kaav zoix kaav cong kaav ndaengc kaav fun kaav baav saav saeng en muonc longc daaih hinc douc baengc se daaih baac jaa baac dorngx waac zeiv baac zingh baac zoih baac buv baac hinc baac jiem yaac zeiv baac nyaanh baac saeng en muonc longc yaac zeiv baac se yinh gaengh zuangx yaac zeiv baac jaa baac dungz yaac zeiv hinc douc baengc laaih baac se buv hinc douc baengc se daaih daav lorz bun sin daaih zaqc mor mor len len. Yiem zouv leih sin tov teiv weic baac mv bei gamh nziex ziouc daaih yietc dongh nyei ziouv sin daaih faaux jiem fiuv qiemx heuc wuonh ndoh suiv ziouc daaih yietc zei fiuv qiemx tien ninh guanh cuotv guanh zei ziouc daaih yietc zei faah ziepc nyeic hinc douc gong cietv ziepc nyeic hinc douc morngv. Nzanc seix daaih zaangc sin daaih heuc jiex zingh gin buonv zouv jaa-fin gong caux ninh faaux jiem samh jiem zouv yaac eix samh jiem ndiev mangc daaih liuz daaih fong wuonh caiv mbaeqv lorz zeiv siang leiz nguaih nguaih cau weic mv gapv jiex dongh mv gapv duqv zingx mv gapv duqv zouv hungh fuqv hungh loc ei lamh buatc zuqc jiem nyaanh zorc baeqc wuov zorng ziouv hungh fuqv buonc nyei laangh nguaih nguaih caux dinc nguaih nguaih yaac zeiv mv gapv jiex zeiv zuqc jiex jiex dongh mv gapv faaux jiem hungh fuqv hungh loc ei lamh buatc zuqc jiem nyaanh zorc baeqc wuov zorng ziouv hungh fuqv buonc nyei laangh nguaih nguaih caux dinc nguaih nguaih yaac zeiv mv gapv jiex zeiv zuqc jiex jiex dongh mv gapv faaux cuotv. Mengh mengh deix deix mengh mengh baeqc baeqc yaac se zipv zingx ninh buatc mong sortv saeng mbiouh yaangh lorqc deix zingx nyienv ziepc zoix yaac zeiv ziepc daaih yaac zeiv gaengh cauv gaengh cauv ninh zongh daaih fuix zuqc daaih yaac zeiv juov nyutc nyic ziepc juov sorng yaac nyienv fuqv nziang se zeiv mv nzengc se zeiv mv nzengc. Zongh daaih maaih yaac zeiv ziepc daaih yaac zeiv ziepc zeiv yaac zeiv mv nzengc se sung gorngv sung zoux daaih yaac zeiv daaih maaih se setv se daaih. Hinc douc baengc duqv mienh, hinc douc baengc uix mienh, hinc douc baengc morh naanc tamv naanc zuqc in zuqc jeiv, hinc douc baengc muoc zuqc se daaih lorqc mbuo sin daaih zaangc. Zengx daaih dinv zengx souv gorngv jouh daaih mbuo daaih hinc douc lorqc daaih laeqv daaih laeqv daaih Giduc fei gueix liuz mienh. Morh naanc tamv naanc zuqc in zuqc jeiv, hinc douc baengc ndongc forng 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 ziouh hungh saa nyutc jiex hinc douc baengc uix mienh, hinc douc baengc hiuang mongc ciouv mbeix, hinc douc baengc zuqc in zuqc jeiv, hinc douc baengc hiuang mongc ciouv mbeix sin ndiuc juov ndiuc nyinh meih duqv ndiuc huaax orm douv yietv douv nzauh bung bung bienx bienx. Ziouc daaih yaac zeiv hinc douc baengc kiv benx maiv yaangh yiem zoix mv diemh corc daauh yiemc jiex zuqc weic mv muonz. Laaix zaaih zeiv buv hinc douc baengc ziouc daaih dimv zingx souv gorngx jouh dauh souv gorngx yaac zeiv jouh mueiz. Ziouc daaih yaac zeiv ziouc daaih hungh fei fai zuiz yietc zeiv ziepc daaih 200 gorngx baeqc deiv nyanc zingh zinx daaih apv njiec hungh fei fai zuiz zeiv jiex yietc cuotv zeiv fingx yietc cuotv zeiv naaiv apv njiec ziouc daaih 100 gorngx zeiv zingh zeiv apv njiec zeiv fei yietc cuotv zeiv yietc cuotv yietc cuotv ziouc daaih hinc douc baengc faah ziepc setv ziepc nyeic baengc bung. Jien fei mbaeqc zeiv dauh Hnoi naaiv yie daaih youz naaiv, dangc wuonh zouv ninh nyei cuotv seix hnoi wuov nyei seix nyiemc hnoi oc. Mbuo heuc wuonh sai suiz liuz aqv, mienh muoz zuov dangh mbuo mbenc yiem ga'nyiec, liuz tov lungh ndiev mienh muoz haaix dauh yaac baac yiem Taiv, Laauh, haaix dauh duqv buatc nor, tov diex mbuo nyei haaix buangh deix sokv tengx deix ninh oc. Ninh heuc wuov, Heuc daaih liuz gimv, wuov bung guaaih ndaangc liuz nor, meih nyei dangh heuc nzoih gimv liuz nor, buov liuz zeiv se mi'aqv. Guaaih mingh nyei nzuonx oc, guaaih wuov. Mbuo nzuonx daaih yietv daaih nyeic zeiv faam ziqc binv yietc nzoih yietc zingv yietc zeiv siouv nyom faam baeqv. Gimv jiex naaiv, siouv nyom hungh fei faix finx kuan daan hmei laangh. Gimv jiex, gorngv heuc wuov, gimv jiex, zeiv zoux lunc naaiv zinh, tengx zong zinh nyei, yietv zeiv, gimv jiex daaih yietv baeqv jiex daaih, gorngv heuc zeiv lunc faam Buov lorqc naaiv buatc. Buatc maaih ga'naaiv. Yietc ninh fei gueix yaac zaih guaax cuotv ziux daaih, yietc zeiv zeiv nyutc faah ziepc nyeic cuotv ziepc nyeic hingh douc daav lorqc, nyeic nyutc guaax cuotv faam nyutc daav lorqc, fei nyutc ziepc yietv ziepc nyeic nyutc yaac zaih guaax cuotv ziux daaih, yietc zeiv seiv nyetv daav lorqc, cau nyetv guaax cuotv yietc nyetv daav lorqc, maaih nyetv zaah zeiv fuqv maaih ziqc nyetv guaax cuotv yietv leiz. Ziux daaih yietc zeiv zeiv ziangh yaac zaih daav lorqc, yietc zeiv cau ziangh guaax cuotv yietc ziangh daav lorqc, maaih ziangh zaah zeiv fuqv maaih ziqc ziangh guaax cuotv yietv fun, yiem yiem maiv huaax maiv ziangh, yiem faanh faanh maiv huaax maiv ziangh, nyanc oc maiv huaax maiv ziangh, maiv ziangh doiv. Guaax zinh naaic zeiz hingh gorngv juov ndiev mv zeiz horpc fih nzuangv yaac nyanc zinh naaic zeiz buonv zouv goux sic jaa-fin nzuonx daaih tengx naaiv hnyangx zeiz dangc baac jiem heuc wuonh ndoh suiv zeiz gorngv heuc wuonh gengh nzuonx daaih dorh mingh zimv wuonh zimv mbaeqv nyanc zinh naaic zeiz dauh wuonh dauh mbaeqv nyanc zinh guan fingx nzuonx ziux wuonh zeiz buov dauh nzuonx houc nyanc zinh guan laangh naaic zeiz gorngv buov faaux mbenc zong zinh buonv zinh gauh zeiz gorngv jiex ninh maaih yiem maaih fuix maaih taam nyanc zinh naaic zeiz hingh gorngv gorngv baeqc zeiv mienh zinh, zeiz gorngv huaav benx zinh, huaav benx zoih, zeiv oix huaav benx zoih, huaav benx zinh, zeiz huaav benx, zeiz gorngv nyaanh zinh yietc mienh liuz nzuonx daaih buonv zouv gouv sic jaa-fin siou laengh siou norqc nyaanh zinh oc, haaix zuqc cunx jiex zorngv jiex, gorngv siou zoih cunx zoih nyaanh zinh. Daaih se zorngv nzoih nyaanh zinh mangc gaax, wuov se siou nyungc mungc fei faix fin aqv, tong nzueic nienh. Dangh faix jiem laaih wuonh deix coux laaih mbaeqv deix mbaeqv liepc bung orv daaih nzuonx, deix cin kuv mangc cin jiem, se mangc nyaanh zinh zorngv, Maaih lorqc, maaih zei juov wuonh fuqv faaux juov, juov zong maaih zei hingh gorngv tong faaux maaih zei faaux, maaih dorngx, dimv cing dimv cingx njiec zouh dih nyanc daaih zei gorngv mengh wuonh zoux laanh fiev buon fiev leih hieh zei gorngv, zei guan nzuonx daaih yietv fuqv nzuonx daaih yietv guan nzuonx maaih zei hingh gorngv maaih fuqv nzuonx daaih, tong taux wuov zei faam caa louc dauh feix caa louc mueiz dongh wuov zei cuotv dauh wuov zei cuotv zingv huotv zingv muoc jauv muoc qongx zei wuov zei faam jiu muonh nyieqc jaa horngc leih ndau wuov zei dauh wuov zei tong taux wuov zei yaac mbuo jiex, mv buatc jiex phone ninh se gorngv mienh maaih zei hingh gorngv, tong taux wuov zei i deix wuov zei hingh gorngv, zoux jiex zoux zeiv hauh guang cuotv daaih tengx mienh naaiv baac faaux. Yie gorngv ninh zuqc maaih duqv phone ninh, nzuonx daaih yietv fuqv faaux daaih yietv heuc nzuonx daaih fuqv faaux daaih nzuonx, fuqv faaux feix faam maaih zei, maaih yietc zingv maaih zei, gorngv ndau wuov zei fuqv faaux ndau wuov zei fuqv faaux ndau, muonh setv baeqv lorz jienv buangh gorngv taux wuov zei jaa-fin, ei liangh longc liuc wuov zei hietc gorngv, buonv-zouv goux sic jaa-fin wuov, fuqv faaux wuov zei ih gorngv mbuoqc zong zingh mienh buonv zingh, ninh dauh yaac heng, ninh mueiz yaac wangc, dauh zong yaac heng, juotv zong yaac wangc, maaih zei haengh duqv zuqc bung, heuc duqv baeqv louc bun ninh kitv benx yaac hiaang kitv coix yaac dieh mouz heuc wuonh nzuonx daaih wuonh nzuonx houc sin mbaeqv nzuonx houc maengx, yietc zeqv mouc zei i zeqv mouc naanc bun ninh maaih zei faam zeqv orn-lorqc taaix baengh maaih zei ninh dauh yaac heng, ninh mueiz yaac wangc. Ninh dauh yaac heng, ninh mueiz yaac wangc, maaih zei hingh gorngv daaih bun ninh maaih zei hingh gorngv kitv benx hiaang kitv coix yaac dieh mueiz nzuonx ziouc mienh caeqv ziouc mienh, ziouc mienh dangv bun ninh maaih zei haih mingh ziouc bung dauh baeqv bung mueiz cing mingh njiec goiv yienh mouc njiec sin mingh taux hiaang nzuonx taux ov, mingh mv mingh zei nzuonx mv daaix naanc ov. Heuc jiex daaih yietv maaih zei fuqv faaux daaih yietv, heuc jiex daaih fuqv faaux daaih, jiex deix faam fuqv faaux deix faam yietc nzoih yietc zingv. Tong taux mbenc zong zingh mienh maaih zei hingh gorngv bun ninh, ninh dauh heng, ninh mueiz wangc ov, zuangx mienh hauh guang nzuonx daaih tengx meih heuc wuonh ndouh suiv. Buonv-zouv goux sic jaa-fin dongh faam saiv qaqv heuc wuonh ndouh suiv yaac zei gorngv heuc ndoh jienv bun ninh, ninh dauh yaac heng, ninh mueiz yaac wangc, ziem duqv dorc nyaanh ziouc diuh diuc heng wangc, mv mingh zei mv daaix naanc longx aqv, cing gitv baeqv orn-lorqc taux baengh aqv. Mv buatc aqv, meih heuc dauh wuov njiec mienh gorx daaih gaax. Longx lorqc. Maiv ga'naaiv nqongx tengx meih heuc liuz nongx yietc liuz yietc seix yietc liuz nongx. Nor wuov bun heuc gorngv, gorngv ninh zoqc yaac se longx camv. Guaih ziangx lorqc, heuc ninh daaih yie boh diuv bun ninh hnangv lorqc. Heuc lorqc wuov Jiem Yienx aac. Jiem Yienx daaih boh diuv. Jiem Yienx, Jiem Yienx daaih ninh yaac boh diuv nor lorqc. Cuotv hapv gaengh kaux boh diuv lorqc. Naaiv meih lai la'haaix meih daaih boh njiec ndiev duqv wuov jai wuov dorh mingh. Ih zanc norm ziouc ninh mbuo heuc wuonh yiem naaiv ga'nyiec. Wuov ninh suiz yiem jienv ninh buoz nyei wuov. Nongc wuov ninh buoz wuov diuh. Daaih zueiz jienv oc, ceix mbuo daaih zueiz naaiv maaih jienv bung mingh oc. อ้วน ตัวนั้นมันไมค์โฆษกเลยเด้อ มันช่วยหลาย มันช่วยหลาย ไม่ได้ไปเกี่ยวกัน โชคให้ลาภไปเนี่ย ให้ร่ำให้รวย มีกระเพาะได้หลาย หมูกระทะเนี่ย Lomh nzoih saah maaih zuqc duqv i zuqc bung. Daaih i doz njiec maaih doz faaux, ok. Zoux jienv liuz taaih. Wuov diev kaaix zuqc jienv ndau naaiv. Wuov, gorx-saah daaih loh. Gorx-saah. Daaih zueiz ninh jienv wuov. Ok. Daaih zuqc daaih zueiz jienv oc. Longx aqv. Gorngv zueiz hnoi, zuangx mienh tengx meih heuc wuonh ndoh daaih naaiv, zeiz maiv nyanc zeiz zuqc go guai bun meih, dingc zuqc bun meih longx gauh gauh zuqc longx nor, gorngv jiex ziepc zangv naaiv zoux. Daaih zueiz ninh doic oc. Kuh hopv oc, mbuo nduqc liuz zuqc oc. Saah aqv. Nauc mbuo daaih ninh jienv ndau yie mbuo gaax, duqv biaux yie mbuo maah. Daaih yie ninh deix doic oc, ga'maaih. Daaih yiem mbuo daaih mbuo nqa'haav taux daaih zueiz deic-bung. Ga'maaih yaac mbuo faaux daaih. Meih koi naaic nor, oix se duqv baeqc mbie koi bun. Mbuo ih zanc naaiv, mbuo ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv ih hnoi njang duqv mv hiuv aqv. Mbuo dauh bieqc TV mangc nor gorngv waac fai. Naaiv ninh mbuo yietc zungv daaih tengx Wuonh Zou heuc wuonh. Mbuo zuqc hopv deix nyanc deix oc, mbuo yietc zungv. Naaiv Meiv Guoqv mienh heuc wuonh hnangv nor oc, heuc wuonh ndoh suiv. Mengh dauh mv longc aqv. Mbuo yaac daaih, sic mbuo gau sic ngaeqv, mbuo sic jong yie, luc sic jiex mi'aqv liuz naaic, Yie mbuo maaih norm aqv. Mbuo dangh dangh daaih lorqc. Longx, หนึ่ง สอง สาม One, two, three, test. Tov mbuo yietc zungv wuov, ih hnoi mbuo tengx Wuonh Zou heuc wuonh mv maaih zungv, mbuo yietc zungv gaax bun ninh oc. Ninh mbuo nzuonx hoc sin mbaeqv nzuonx hoc maengc, ih norm mbuo oc, maaih zungv hoc gauh ninh. Naaiv mienh yaac mv camv nor mbuo, maaih lorqc, daaih lorqc. Ndoqc dauh meih nyei. Ok, laengz zingh mbuo wuov mienh muoz doic, gorx doic, yietc zungv youz doic oc, wuov mbuo maaih deix yiem wuov mienh cun deix, yiem Redding mienh cun deix wuov, yiem Sacramento nyei gorx mbuo daaih gengh taux oc, daaih ninh kov cuotv jauv ninh gorngv ninh maaiz deix wuov deix ndie daaih hopv nor. Liuz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix wuov zuov jienv nyei gorx mbuo oc, wuov mienh mbuo gengh buatc taux, yiem mienh gengh buatc taux, liuz laengz zingh dangh, laengz zingh dangh mbuo nor, laangz zong mienh, duqv mbuo dorh mbuo qaqv daaih longc liuz, mbuo dorh mbuo qaqv daaih longc liuz, dingc hnoi mbuo zoux hnyouv bun ninh ziouc oc, yie wuonh nzuonx mbuo mbaeqv hoc maengc, yietc zungv mbuo muoz-doic, zungv gorngv se nor laengz zingh mbuo zinh ndaauv oc. Buatc longx lorqc, zoux nqaeqv ndongc naaiv lorqc. Mbuo yietc zungv wuov, mbuo nyanc hnaangx hopv diuv wuov, yie gorngv heuc haeqv dangh mbuo oc. Hnoi maaih ziangh hoc mbuo duqv daaih taux naaiv wuov, zoux nyei cuotv seix, gorngv heuc yie zoux deix nzung nor. Mbuo mienh camv yaac haiz nyei, mv baac nyei maiv deix zang zingh aqv, zang zingh longc mbuo zanc mi'aqv. Wuov ninh nyei da'yietv dorngx naaic weic gorngv ndaamv-bouc yunh aqv. Taux naaiv dorngx mbuo nyei zien yiem yunh aqv. Dorngx aqv. Se gorngv deix waac nyei naaiv bun mbuo mienh muoz-doic dauh bieqc mv nqemh se bieqc daaih naaiv nyei se hnoi. Yie gorngv dorngx maaih deix njaaux daaih tengx jienv. Cuotv seix jaax-zuangx nyei yiem leiz. Naaiv maaih deix nyuoz. Laengz zingh aac, zuangx oc, cien daaih houc mi'aqv. Jaa oc, ziepc laengz lorz, ziepc lorz nyienz. Zoux deix leiz-fingx, ninh zoux deix hnangv nor, maaih mienh oix ngorc, ninh oix ngorc, se mbuo heuc mbuo, zuqc maaih deix nzung, zoux fin-jaa maaih mbuo mienh nzung, zoux deix leiz-fingx hnangv. Mienh lunx mienh maaih, maaih gox mienh gox mienh zoux hnangv oc. Fai mienh muoz fai dongh nqemh fai muangx. Laengz zingh tov mbuo muoz borqv norm mbu'ziex bun wuov gu'nyuoz loh, wuov laengz zingh ninh daaih tengx jienv nzung oc. Laengz zingh fangx lo haaix oc, liuz wuov se mbuo mienh muoz doic haaix dauh mv yiem se bieqc mangc laaix mbuo buatc laaix mbuo deix daaih tengx njaaux oc. Mbuo dauh buatc Hnoi liuz, ninh mbuo nyanc hnaangx aqv, liuz mbuo aengx dingh daaih mangc, dangh daaih dorh mbuo daaih mangc nzunc oc, mienh muoz. Yie dangh mbuo mangc gaax nor maaih lamh mbong fai maaih hnyouv dangh daaih maanc ziux bun mbuo mangc. Ih zanc norm ziangh hoc se yietc zungv dingh daaih nyanc hnaangx aqv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Ih hnoi mbuo yietc zungv saa nyei cuotv seix dimv orqc, mbuo yietc zungv loz faaux daaih tengx ninh houc ninh gorngv loz-hnoi maaih zei maaih naanc, cien zei cien naanc, mbuo sai tengx fai cuotv baamh ziu meih nyiec, fungx fai cin meih nyiec, div cing ninh buonv-sin dauh zaangc, nyiec diev nyei daaih, gorngv tengx ninh torngc ndau guaan daaih hnangv njiec, hungh fei mbaeqc zuiz, jienv zuangx horqc guang tengx ninh heuc mienh ndoh zuiz, duqv faaux ninh buonv-sin dauh zaangc, njiec sin gauh gunv nzueic mueic dongh haengh. Hoz hnoi ninh hingh mingh ziepc bung baeqv louc, bung bung maaih, bung maaih louc, maaih zuqc cuotv daaih maaih daamx nzangc guei, yietc zuangx daaih duqv horqc guang daaih, tengx ninh heuc mienh ndoh zuiz, sin zaangc mangc nziaaux hnyouv zaangc baengh orn, maaih hnoi njien-youh, mangc mbuo yietc zuangx mv gorngv weic zuiz daaih naaiv, pong-youv youz doic jiex dauh, jiex dorn jangc dorn daaih naaiv, dorh nzoih fim daaih houc ninh, tengx ninh heuc mienh ndoh zuiz. Ninh yaac laengz zingh mbuo yietc zuangx daaih go, yiem go, yiem fatv, daaih se cing njiec goix nzuonx nyungc louc njiec sin, daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loc, daaih se nyungc njiec goix nzuonx nyungc louc njiec sin. Ih zanc mbuo yietc zungv dorh jienv zinh nyaanh daaih tengx ninh heuc mienh ndoh zuiz. Hoz hnoi bun mbuo zornc nzuonx ziex cin ziex waanc, yietc liuz njien-youh baengh orn, liuz yiem hnangv yie naaiv mingh maaih hnoi lunx, maaih hnoi njien-youh, maaih fun maaih faqv, ziux goux ninh mbuo. Laengz zingh ninh, ninh heuc mienh ndoh zuiz nzuonx daaih. Ninh mbuo maaih wuonh mbuo yaac maaih wuonh, ninh maaih mbaeqv mbuo maaih mbaeqv. Dauh hnyangx waac dauh longx oc. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv. Ok, yie naaiv mingh wuov yie bun taux yie dauh gox, Daaih houc nyei wuov cuotv seix hnoi yie laengz zingh, laengz zingh camv jiex oc. Wuov nyei bueiv mbuo, nyei bueiv mbuo nyei wuov nziex mbuo, faam nziex mbuo nyei gorx-saan wuov, mbuo yietc zungv yiem wuov laengz daaih deix wuov, eix mbuo yie duqv laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Wuov la'jiem mbuo, mbuo i hmuangv, caux aav gouv mbuo i hmuangv oc, mbuo yietc zungv bueiv mbuo i hmuangv gorngv taux mbuo muoz-doic mbuo gorngv nzengc ziex dauh oc. Naaiv se duqv laengz zingh mbuo juangc hnaangx mienh, ninh mbuo daaih tengx yie mbenc, tengx yie hopv, tengx yie nyanc, yie laengz zingh camv jiex wuov nyei daaih nyei jouh, caux cing jaa, caux cing jaa mbuo, caux nyei naaic, caux nauz mbuo, mbuo yietc zungv muoz-doic caux tengx mbuo oc. Liuz wuov caux leiz mbuo caux wuov jaa-gorx ninh yaac maiv daaih, jaa-nyangv daaih daaih hnangv, yie mv baac laengz zingh camv jiex. Liuz wuov mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Liuz wuov yie tov yie naaiv jiex mingh yie bun wuov nyei gorx, gorx-saan, gorx-saan mv baac dongh wuov saan hinc wuov dauh oc. Yie mbuo gorngv jienv mbuo, wuov mbuo gorngv gorx-saan, mbuo gorngv gorx-saan hinc, wuov baac naaiv daaih yie tov meih gorngv jienv ziouc waac liuz, Ih hnoi naaiv se wuov yiem daaih youz daaih wuonh zou nyei, nyei loz-hnoi sortv saeng lorz yaangh ninh gorngv wuov ninh gaengh faang doix benv faang dongh ninh mbuo sortv saeng se mietc nyei hnoi, yie mbuo zuangx jienv ceqv jienv daaih, muoz-doic daaih haih duqv daaih naaiv gapv jienv buangh doic. Liuz ninh maiv mangc faix, naaiv lorz nyungc gorngv se da'yietv mbuo se bangc caux liuz, ninh se tengx jienv ninh laengz zingh taux Ninh maa wuonh gorngv jienv mbuo yaac duqv daaih nyei, gorx-gorx nyei youz daaih yaac cing jienv nzuonx baengh orn daaih, nzuonx daaih duqv nzuonx buangh jienv duqv nqox nyei. Yie cien longx, yie zuqc haaix naaiv cien longx baac se cien deix jienv naaiv wuov, yaac maiv zeiz juov jienv hnoi mbenc daaih, duqv haaix cien duqv mingh oc. Ceix cen aac, yietc nyeic cuotv seix nyei lauh zuangx zeiv lauh yuangc aac, heuc o, wuonh nor, fongc-fei yiem wuonh aac, nzuonx njuangv nyei heuc lauh, kuv lauh nzuonx aac daaih hongx ziouv lauh nyanc aac. Ziouv nyei aac, zingh aac, orn-lorqc nyei gorx-lauh, ziouc zeiv nyanc aac nyanc. Fingx-sou lauh nzoih oc. Zeiv lauh, zeiv aac, gaengh zingh naaiv zuangx aac, cien aac, daaih gorngv nyei, taux lauh, daaih taux lauh, ziouv naaic nyanc. Se nyanc oc, zeiz oc. Teix ziouv heuc wuonh aac, wuonh yaac nzuonx auv, gorngv naaic, fingx-sou lauh youz duqv naaic oc, yunh oc. Ceix lauh, ceix aac, buangh ginv aac, ziouv nyanc aac, wuonh zouv nyei youz lauh, ih aac, zinh jiex liuz duqv jienv aac, youz aac. Buangh taux zornc zinh aac, se nyei lauh, zornc zinh aac, yaac gauh naaic nor, se Japc zaangv Muonh buangh daaih baengc aac, orn-lorqc zorqv Cing jiex lorz zuqc baengh Yiem orv laengh daaih wuov oc. Yie duqv ninh nyanc, liuz meih, wuov bueiv meih taux naaiv daaih cien diuh. Meih ngaih cien liuz dorngc daaih cen. Dorngc haic nyei. Yie oix gorngv, sieqv dorn cen diuh baav bun yie muangx gaax yie lauh. Yie haih, yie haih mv haih lorqc. Gorngv haih yaac waac haih gorngv nyei. Mv baac buang ginv maaih maaih cing-jaa ih hnoi meih nyei cuotv seix hnoi, dongh wuov zuangx mienh dorh jienv hauh-guaang fingx duqv daaih tengx meih heuc wuonh ndoh zuiz, dongh wuov ciouv nyei guaih cuotv, liuz lov longx nyei guaih bieqc gan jienv meih, wuov maaih fing, kuv fing kuv soqv daaih ziux jienv meih. Yie naaiv mingh gorngv bieqc cuotv, mingh haaix bung haaix louc mingh yaac maaih fing ziux nzuonx maaih soqv nzie, mingh maaih wuonh hoc sin nzuonx maaih mbaeqv hoc aengx bun ninh mingh haaix bung haaix louc yaac bun ninh zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc, wuov hmuangv doic yaac bun meih maaih fing maaih soqv goux jienv ninh mbuo yaac dauh dauh maaih fing maaih soqv longx. Laengz zingh wuov, mbuo ga'hlen tengx mangc wuov deix, yie haiz naaiv gorngv hnyouv mv baac bun mbuo yaac fih hnangv. Wuov daaih yaac maaih fing nzuonx maaih soqv. Mbuo ih hnoi daaih dorh jienv kuv waac daaih bun ninh, ninh yaac maaih kuv waac bun ninh mbuo yietc zungv duqv longx oc. Laengz zingh oc.